txawm ua laj kab lawm. Peb tuaj mus txhom ntses noj lawm. Tus dej me me no kuj muaj ntses kawg thiab. Ntsis kuv coj peb mus saib ib co tshuaj na. Nram qhov nrad yog peb chaw noj su puag nrad los na. Cov tshuaj kuv hais ces nyob rau lub pob zeb loj loj no na. Lub pob zeb yom. Cov tshuaj ntawd mas nws nyob rau lub pob zeb os. Cov zoo li no na. Muaj lub npe hais tias yog tshuaj uab no na. Cov no na. Yog koj de ces koj de cov kav, cov nplooj no coj mus tsoo na, raug tes raug taw, raug pob txha tej ces txuas pob txha tej na. Cov no lub npe hu ua tshuaj uab no na, tiam sis muaj tsawg tsawg xwb. Tsis paub tias seb ntawm nej teb chaws seb puas muaj. Nyob rau qhov chaw txias txias, kwj ha los yog tej qab tsuas txias txias, tej pob zeb txias txias xwb na. Tiam sis yeej muaj tsawg kawg thiab. Ua cheeb tsam ntawm peb no ces yeej muaj tib qho no thiaj muaj xwb na. Nej ntsia cov nplooj na, cov nplooj zoo no tib thaj tsam uas ntawm lub pob zeb loj loj ntawm no yog cov neeg raug tes raug taw thiab uas raug sab raug pob txha tej lawm. Ces cov neeg yeej niaj hnub tuaj de tas li na, de tas no ib leej sab pem thiab. Sab pem no muaj ib qho thiab na, tiam sis mas cov neeg de de tas lawm, tshuav tsawg tsawg lawm xwb na. Tuaj lo rau ntawm tej pob zeb pob tsuas, zoo raug tes raug taw, qhwv tes qhwv taw tej, ces nej de coj mus qhwv, yog leej twg ho nyob ze tsawv rau thaj tsam no los tuaj mus hu xov tooj rau kuv, mam coj nej tuaj mus de na. Yog tias raug tes raug taw ib yam li uas koj raug sab sab lawm, raug pob txha na, raug pob txha uas dam tej los pob txha lov tej, ces koj tsoo qhwv rau ces nws zoo lawm thiab ntag. Cov no na, cov tshuaj lub npe hu ua tshuaj uab no na. Cov no na, lub npe hu ua tshuaj uab, koj de kiag los ces nws ua tus kav uas nplaum tsawv na. Kav nplaum nplaum tiam sis cas tsis tshua pom tseeb heev li. Tsoo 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 kom mos mos, tsoo kom mos mos ces qhwv na, nplaum nplaum tsawv ib yam li dab tsi na, ua nplaum tsawv na. Cov no na, lub npe hu ua tshuaj uab no na. Yog tias nej leej twg ho ua cas los ho hu xov tooj rau kuv, los sau ntawv WhatsApp tuaj mus los yeej tau. Yog li ntawd kuv lub xov tooj me puv lawm.